នេះគឺជាទិន្នន័យឧទាហរណ៍ដែរទេបាទជាទិន្នន័យឧទាហរណ៍ដែលខ្ញុំលើកឡើងចេញពីការ survey ដែលមានចំនួនសំណាក់ហ្នឹង44បាទ44សំណាក់44សំណាក់ហើយខ្ញុំទៅ survey ទៅលើប្រជាជនទៅលើអ្នកធ្វើកិច្ចការងារមួយចំនួនដែលមានអថេដែលខ្ញុំវាស់វែងនេះគឺមានអាយុមានភេទមានចំនួនកូននៅក្នុងគ្រួសារមានមុខរបរជាអាជីពបាទហើយបន្តមកគឺមានប្រាក់បៀវត្សប្រចាំប្រាក់បៀវត្សគោលប្រាក់ចំណូលបន្ថែមតែអថេដែលមានរង្វាស់បែបបរិមាណឬជា scale បាទជា scale and job salary additional income income total income expenditure បាទ children មានអីទៀតទេអត់ដែរ spend scale ទេជានេះទេដល់បាន scale ទេអាយុមួយទៀត nominate បាទអីទៀតទេជា nominate តែប្រុសស្រីមាន2 nominate age ជាធៀបគ្នាបានហ្នឹង number of children បាទ number of children បាទកូន2កូន3ដឹងថាណាកូនច្រើនជាងណាណាបាទអូខេអញ្ចឹងអថេដែលមានរង្វាស់ជា scale ឬក៏ថាជាបរិមាណនេះគឺខ្ញុំ highlight ពណ៌នេះណាហើយអថេ sex main job category នេះរង្វាស់ជាអីហ្នឹងជាដូចជាយើងតាំង nominal បាទជា nominal យើងតាំងនេះបាទអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំចង់មើលរង្វាស់របាយទិន្នន័យបែបបរិមាណទាំងអស់ហ្នឹងតើវាមានរបាយnormal ឬអត់ហ្នឹងអញ្ចឹងមានអាយុមានចំនួនកូនមាន job salary income total income expend other ហ្នឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំទាញឥឡូវខ្ញុំទាញទៀតណាបាទយើងអាចមើលម្ដងទាំងអស់បានទេអូខេខ្ញុំចូល file ហើយ open data បាទតមកទៀតខ្ញុំនឹងចូលទៅកន្លែង folder ដែលខ្ញុំរក្សាទុកនឹងបាទអូខេខ្ញុំដាក់ ID នេះហើយក្នុង teaching តមកទៀត CSUK នេះហើយអានេះគឺជា folder របស់ខ្ញុំទេរបស់បងមាន folder ផ្សេងអូខេអញ្ចឹងទិន្នន័យខ្ញុំចង់ទាញចូលនេះគឺ Excel អញ្ចឹងកន្លែង file types ខ្ញុំជ្រើសរើសថា Excel អញ្ចឹងទិន្នន័យរបស់យើងគឺ data practice បានមួយបាទ practice តេនេះបាទអញ្ចឹងគឺមួយនេះបាទអូខេបាទអញ្ចឹងវានឹងចេញមកហើយវាឲ្យជ្រើសរើសផ្ទាំងกระดาษអញ្ចឹងផ្ទាំងกระดาษមានតែមួយទេអញ្ចឹងគឺ sheet 1 ហ្នឹងឯងអញ្ចឹងខ្ញុំចុច OK នេះវានឹង load មកឲ្យយើងអូតូម៉ាទិកប៉ុន្តែមុននឹងធ្វើការវិភាគយើងត្រូវមើលកន្លែង variable view ហើយយើងធ្វើការកែសម្រួលបាទrespondent របស់យើងកត់ត្រាវាជាលេខប៉ុន្តែវាមិនមែនជារង្វាស់ចរិតលក្ខណៈធម្មជាតិរបស់វាមិនមែនជា scale ទេវាជា nominal បាទ nominal អាយុត្រូវទេបាទ nominal អាយុ scale ត្រូវទេអូខេបាទ sex អាយុ scale sex nominal អូខេអញ្ចឹងវា load ឲ្យយើងណា number of children scale អូខេបាទគឺ scale ណាបាទវាទាញឲ្យយើងត្រូវហើយកន្លែងហ្នឹងអូខេ number of children គឺ scale បាទ main job category main job manager normal staff team leader nominal salary scale បាទ income scale បាទ total income scale expense scale បាទអូខេ scale ណាបាទអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំចង់មើលរបាយទិន្នន័យនេះដោយមិនគិតថាភេទឬក៏មិនគិតថាប្រភេទការងារខ្ញុំសរុបទាំងអស់តើ normal អត់ណា
Chứខ្ញុំចូលទៅ analyze តទៅទៀត descriptive explore បាទ dependence ចឹងអត្ថេទាំងឡាយណាដែលចង់ធ្វើការឆែកមើលរបាយហ្នឹងយើងបញ្ចូលអស់មកបាទអាហ្នឹងយើងអត់ទាន់មានការបែងចែកភេទប្រុសភេទស្រីប្រភេទការងារណាយើង check របស់វាទាំងអស់ទាំង44ហ្នឹងនេះបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមើល plot ខ្ញុំជ្រើសរើសនេះនេះបាទអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបានមកអញ្ចឹង normality plots ដល់សុំទោស normality test បាទនេះ age normal ឬអត់ទៅជាងអត់ normal ទៅជាងបាទ A គឺអត់ normal ទេដោយសារ p value វាទៅជាង 0.05 ទៅជាង 0.05 ចំនួនកូនអត់ដែរបាទអត់ដែរ salary អត់ដែរបាទ additional income បាទអាចជាងមានបាន additional income នេះធំជាង 0.05 អញ្ចឹង normal ឬអត់បាទអញ្ចឹង normal ណា normal មួយនេះក៏ពេល total income normal ទេអត់ normal ទេទៅជាងបាទ expense សម្រាប់កូន normal ទេ normal ធំជាងទៅជាងបាទទៅជាងទេអូសូមអត់ normal ទេ other expense normal បាទ normal អូខេបាទឥឡូវខ្ញុំចង់ឲ្យបងធ្វើការបង្កើតជាសំណួរស្រាវជ្រាវណាបាទសំណួរស្រៀងយើងធ្វើព្រឹកមិញចឹងសំណួរហ្នឹងគឺធ្វើអំពីអាយុបាទអាយុដោយមិនគិតភេទប្រុសស្រីមិនគិតប្រភេទការងារសំណាក់ទាំងអស់នេះខ្ញុំចង់ឲ្យបងធ្វើការប្រៀបធៀបអាយុដែលយើងប្រមូលបានហ្នឹងទៅនឹងតម្លៃអាយុណាមួយអញ្ចឹងអាចបង្កើតសំណួរមួយមកបាទអត្ថេរបស់យើងចង់បង្កើតគឺ age ព្រឹកមិញយើងធ្វើកំហាប់ដោះគោណាជាមួយនឹងតម្លៃស្តង់ដារ 2.4 អានេះយើងអត់ធ្វើកំហាប់ដោះគោទេយើងធ្វើអាយុអញ្ចឹងតម្លៃអាចឥឡូវខ្ញុំឲ្យតម្លៃចុះខ្ញុំថាយកតម្លៃ30អាយុ30អ្នកធ្វើការថាអាយុ30ចុះដល់បង្កើតមួយមកបាទធ្វើបែបស្រួលយើងដាក់ដដែលក៏បានដែរ Is there any significant difference between the age of respondents and the hypothetical age of 30 ជាងគេសួរថាតើមានភាពខុសគ្នាទេរវាងអាយុដែលប្រមូលចេញពីអ្នកដែលយើងសម្ភាសហ្នឹងជាមួយនឹងអាយុសមត្ថកម្មដែលមានតម្លៃស្មើ30ឆ្នាំហ្នឹងអូខេដល់ពេលយើង objective compare the age compare the age of respondents to the hypothetical age of 30 years old ឬក៏អីក៏years old ឬក៏ 30 ចឹងក៏បានដែរ50បាទសូមជួយមួយមក50ធ្វើម៉េចវិញបាទគឺដាក់ដែរវិញគ្រូដាក់មកបាទ between ឃើញនឹងស្រួលដាក់មកវិញបាទអត់អីទេឲ្យតែយើងយល់ឲ្យច្បាស់មកបាទអញ្ចឹងយើងដាក់នឹងមកបាទ respondent បាទ age of respondent and the hypothesis age of 30អូខេបាទមានអីចឹងដល់ពេលហើយ copy ដាក់
còn ta dắt chuẩn lòng mà ok đấy chứ hasro cứ ăn khô này đi ai dụ đây của mỗi bán nên ai dụ xem mặt cam thì dương đã thắng sam sắp nhầm trong tay cho mời dụ nhóm này rồi gọi dụ là mùi dương từ miên phiếp khô này không cũng rất chưa chết rồi biết mà dụ để dương mang của mỗi hơi nữa ai dụ chia xem mặt cam sam sắp đủ ok ở đây tập bây dương môn đừng chạp đam thực tế dương tới chạy mới rồi bài từ đến đấy để thế để miền Trung thá H đấy và đại pra Shapiro đấy và sân chi normal dùng pra ấy khi one bà từ đến đấy dương từng ở miền cực prostrate rồi một hết càng nhé từ đấy từng mà one sample one sample test. ok nếu bà sân normal cứ one sample t-test nghe ok chúc bà sân abnormal Wilcoxon ok bà Wilcox này bà Wilcoxon này bà ok lấy dân cho từ lớp tình này bật dưỡng đấy dân cho analyze tình này dân mình normal ở dân analyze hay ấy nè normal thế bà Việc làm normal Ngăn normal và age thế mua thả dụ nên cứ normal thế đấy bà và tôi chiên son cho son pram chứng based on the Shapiro test p value và tôi chiên son cho son pram non data bao nhiêu not normally distributed chứng thừa dưỡng phá ấy kế Wilcoxon test ok ở dưỡng đăng tay ha dương mơ rồi bài dương đăng tay chẳng dương cho tới tình này của dưới bị thiệt bà bị phiết ok chốn cái nắn parametric test ok và tô mà tiết dương chốn cái one sample thường lớn nè và bị prú dương tên này dương từng dương mình bay chạy thì one sample lại nữa ok những one sample lại ní dương cùng vô ô tô dương cho lại anh field sân mà field ní cứ cái lại chơi thế ok chẳng số tha thế ná đại dương trong thưa ta tiếp cho mỗi người dụ sam sập những thế mỗi nhá H và ok đó dương chơi thế dương rồi dương đó lại setting chẳng cái lại setting ní dương cho vô thá customize và một tiết dương chơi compare medians to a hypothesized value chẳng hypothesize bao nhiêu cứ bán 30 và 30 ok yeah. 30 bà chẳng cứ hỏi dương chơi lại nè chẳng dương cho tôi thá run non-parametric test okay. Hypothesis summary hypothesis test summary null hypothesis lại nè cái thá age đại dương của một mol ba nữa odd copy odd copy là dụ bà odd copy minus smart equal lại những cái này there is no significant difference minus smart cho nên sam sắp để dương đạt này ok ai cái pra one sample Wilcoxon sign rank test này cái pra median pra này là more significant p value significant này 1.70 so về tranh máu thông chia được tôi chia số trên sơn pra không chiến bà thông chiến chân bay thá vì odd khô bà odd khô thì thao mấy tới retain null hypothesis bà odd khô bà thá null hypothesis bao nhiêu trừ retain mà cái tục null hypothesis ba này thá không này tệ và ai dụ robot sầm nạ dương tơ của mô nữa odd copy sam sắp tới cửa dụ sam sắp này tệ đấy và
there is no significant difference between the age of the respondent and the hypothetical age of 30 no different បានន័យថា equal ហើយនេះអញ្ចឹងគេឲ្យទុកអានឹងឯងតាមតន់ទេកន្លែងហ្នឹងបាទតិចលោកគ្រូ អូខេតិចណាបាទ